Parang seryosohin ni Laro. Parang seryosohin ni Laro. Alam mo kung hirap. Alam niyo kung hirap. Iwanan ko itong mga to. Ready? Ready? Sige na. Sige na. Sige ito. Gawin natin, gawin na nating 4 minutes lang. 4 minutes. Kasi ano naman. Ganun kayo konti. 3, 2, 1, go. Ito. Ay. Ginagamit. Sa. Tuyo. Galing. Sa. Ina. Dede. Nang. Hayop. Gatas. Tama! Hoy, ano ba? Go! Bilisan niyo salita! Ito. Ay. Lumilipad. Ibon. Papunta. Sa. Ibang bansa. Aeroplano. One word lang, one word. Ito. Ay. Takot. Si! Kuya. David! Gagamba. Bilisan niyo, bilis! Ito. Ay. Suot! Sa. Pa! Ni. Medyas. Ito. Ay! Kulay. Orange! Bente! Ginagamit. Sa. Pagkain. Tinola! Carrots. Ay. Red pepper. Papaya. Fes lang, fes! Ay. Fes! Yellow. Yan! Takot. Si. Marami. Talon. Si. Iluwi. Ito! Ay! Tumatalon. Nakakatakot. Madulas. Okay, sigurahin na! Sentence. Ito. Ay. Hayop! Isda! Takot! Si. Kuya. Louie. Dito! Palaka! Yan! Ito! Ay! Mini. Bahan! Bahan! Ay. Melon! Gol. Yun. Tagalog! Ginto. Sumasagot ko! Wala yun! Wala! Sige. Okay. Four. Ito! Ay. Matigas. Bato. Panggawa. Nang! Bahay. Cemento! Next! Ito. Ay. Baba. Ni. Ano? Baba. Bilis! 15 seconds! Bigotes. Mahaba. 10 seconds! Balbas. Kulay. Mahaba. Green. Ay! Ang. 4 3 Lutas! Sitaw. 2 Ito. Three, two, one, go! Go! Sinapat yan. Kotse. Umiilaw. Ito. Sa. Gabi. Malapit! Sa may. Sa. Go, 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 go. Ito. Ano tap? Sinasakyan. Kotse, aeroplano. Dalawa gulok. Dalawa. Bisikleta.
Saan ko yan? High blood! High blood! Ito, tuwa na to ha. Ano na to? Habol sa aso na to. Ha? Ano, sports game muna. Sports game. Sports game. Hanggang dulo, magkakapatid tayo. Nang dahil sa paghabol sa aso, nasira ang bunso at kuya. Ayaw magpatalo. Government din, duwain niyo may gout. Three, 2, 1, go. Ito. Ay. Kinakain. Tuwing. Malamig. Mainit. Araw. Panahon. Halo-halo. Tama. Nice one. Go. Ginagamit. Ito. Ni. Ate. Nani. Kawali. Tama. Nice one. Sinasaksak. Ito. Susi. Meron. Ito. Si. Kuya. Henry. Ginagamit. Camera. Tama. Aquarium. Isa. Tama. Maalat. Patis. Tama. Tinola. At. Papaya. Tama. Pwede. Ito. Pang. Subo. Ibig. Tama. Kamay. Ito. Si. Kuya. Ibig. Upang. Matuto. Tayo. Guro. Galing. Sausawan. Ng. Bulalo. Maasim. Ito. Kalamansi. Sausawan. Nang. Chicken. Ketchup. Pang. Tawig. Sa. Tubig. Bangka. Tama. Ginagamit. Bicycle. Daanan. Dinadaanan. Rough road. Tinadaanan. Tapakan. Tulay. Ginagamit. Ito. Ginugulungan. Sa. Mags. Pinagbilangan eh. Highway. Para sa Kalsada. Ito. Puti. Puto. Para. Ang dami tuloy, oh. Patas. Okay lang. Sports game. Group hug. Group hug nga para ano. Walang masisira ang pagkakapatiran. 3, 2, 1. Paalat. Asin. Patis. Nice. Toyo. Kulay. Green. Ito. Kalabasa. Nakukuha. Sayote. Sa. Puno. Ang Dahon. nito ay Bayabas. yon. Panghawak. Sandok. Ito. Ay Kamay. yon. Nilalagay. Ito sa Kilikili. Tawas. ito ay Ginagamit. Binubuksan. Sa bahay. Pinto. nice. Matabis. Asukal. Nice. Sinasakyan. Tao. Gulong. Kotse. Nice one. Liwanag. Ito. Alitap-tap. Nice. Takot. Si. Gavin. Spider. Dito. Gagamba. Lumilipad. Ibon. Paa. Sapatos. Medyas. Hindi. Mahal. Ito. Ngayon. Ginto. Pansit. Dalawa. Ay. Gulong. Bisikleta. Lumilipad. Bilog. Lobo. Nilalagay. Sa. Halo-halo. Yelo. Refleksyon. Go. Salamin.
Liwanag. Ang Araw, buwan. masakit. Langgam. Maalat. Asin. Patis. Madilim. Mainim. Maalat. Toyo. Hirap niyan. Gabing-gabi, no? Sinusubo. Pangkal. Kutsara. Ginagamit. Time's up! Ganyan talaga. Ganyan talaga. Ganyan talaga. Ganyan talaga. Hoy. O, ganito gawin nyo. Magpahabol muna kayo bago ito muna para may pawis-pawis kayo. Tara! Ano tayo mo? Ano tayo mo? Ano tayo mo? Ako sasamaan, hindi mo ako papalitan. Oh. Ano? Ano? Kasama hindi. Hello daw. 1, 2, 3. Maduduga kasi. Maduduga. Sabak sa gera. Nadali pa to. Nadali pa to. Ano gusto mo? Makagat ng aso o mawala si Jigo sa buhay mo? Makagat ni Jigo. Deploy! Ano kaya? Ano kaya mangyayari dyan? Ito na agad yung aso guys, oh. Pare, ito na agad. Oh, tara, deploy. Deploy na? Tara. Oh, sama-sama. Hindi, dun lang yan. Si Jigo, ano yun si Jigo? Jigo, dito ka sa gilid. Hindi kasi mag-edit pa ako bukas pag ako nakagat. Hindi na dyan, parang sa gilid. Ay, asan si Kuya? Sinasama-sama ako ni Jigo, tapos ako yung iiwanan. Ito na. Dito mahirap ha. Wait lang. Si Kuya, iniwan na naman tayo, oh. Hindi. Kaya to, guys. Ay! Ikaw ang magkamata! Uy, si Jigo! Si Jigo iniwanan siya! Uy! Ay na! Gagawin na! Ba't ba ako tabahante mo? Ha? Ba't ba ako tabahante mo? Bakit? Tama ka ba? Tutulungan mo kami. Tara, sakay. Ito na sila. Parang di man ata sila pagod. Nag-road trip lang ata kayo eh. Isa lang yung aso. Ha? Pero may nakasalubong kami, uwak. Ha? Ano nakuha? May uwak. Balala. Ha? Naka-floral. Ano naka-floral?
Ito yun eh. Wait na, nasusuka ako. Ibang aso yan ah. Para mawali pagod, para mawali pagod. Halika, halika, halika. Para mawali pagod. Pahinga na, ano, para mawala. Hindi, cool down, cool down. Sige na, dito tatalo na. Dito ah. Oh. Ready? And, simulan mo na, kalo! And, go! Yan talaga ah. Usun kasi galingan.